akuvumisana mandithule eyoba unyanam ona 6 afumane i-drugs. Afumane le kuthiwa bayifake emakhaleni bayiyuza emotweni yam kule moto. Fumane drugs sana unyanam unangaphi phofu una 6. Uzifumana kakhe ke sana uye wathula cause uhlala eback, andithanda ahlala efront, so uhlala eback always. Uhleli phaa eback, uzifumana kwakhe uye wathula xa uzibona ke ngoku sesisohlika endlini. Waya kutatakhe ke, and luckily utatakhe bekhona cause siqhela ufika kuqala. Dimbe esithi I hope dad is at home. Ufika kwakhe sana waya kutatakhe wafika wathi, "Daddy, what is this?" Caba kutatakhe wambuza uba uyithatha phi le nto. Wathi uthatha emotweni kamamakhe. And then caba ndabe ndingekaphumi ke mna ke emotweni ndisaqokelela into zam. Wathi utatakhe iyapha kumamakho amboyibuza phaa kuye uba yintoni. Oh, I'm Trinity. Oh, unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke. Ubagcina ubanceda. Ye wena akonjikeleza iveki yonke cause namhlanje ngolisihlanu. Le nto xa ndibala ibilapha emotweni from Saturday. Iveki yonke okonjikeleza ndiphangela eStellenbosch mna. I-traffic amapolisa kuhleli nje kuyawayiza and kuyamiswa randomly. And istrato endihamba ngaso sisoloko sinelaa traffic cops station for umisa abantu. Bamisa whether uyaya or uyabuya randomly. Andiyanoba azikho na ezinye apha kule moto. Andiyazi zayise kawashi mhlawumbi ngomso or this afternoon if akugcwelanga. Andiyazi. Into eyenzekayo ke sana ne khona itshomi yam. Bethuna neetshomi kodwa iitshomi ndiyaziblame noziblame nam. I feel like I don't know. Bendisitsho kwenye itshomi yam ndithi yazi ndiyaziblame. Bona ndombathile ke sana ndithethe ndwinye. Bendizapha emotweni nqoma ndizawukhe ndilale, khange ndilale ubusuku bonke okokoko ndijikajika ii-scenarios of what could have happened. Ndiqomba oyini. Ndaveke ndalunywe ndixuzelela sisisi ndabanayo yonke into. Mamela. Khona itshomi yam elanduka bendincokola wetshapha kuTikTok on Saturday. Ndithi ke mna ke, you know what, i-ashwagandha wara yadonqenisa ntontoni. Kungo-12 and I'm supposed to meet a friend but ndiyonqena phakama apha ebhedini, yabo. So ndiphele nyhani ndiyomitha nale friend ndizawumitha nayo. Infowunele ke ithi isamwe masidibane phayana apho yenza khona intloko nee-nails. Qome okay fine, akho ngxaki sawudibana. Ndiphume endlini ngo-4, uziqonda indlela ebendisonqena ngayo. Excuse me, ndiphume endlini ngo-4 nyhani, excuse me, ndahamba ndodibana naye. Oh good and well akho nto. Sithenga inyama sihambe siye endlini. But ke ngoku ufowune ulanduka usister wakhe, no ufowune uanti wakhe athi kukho ulanduka umamakhe nodade wabo. Ndiyabazi bonke abantu man, like we grew up together, we understand. Ndibazi singabasemonti sonke, ndiyabazi bonke like kuba laa nto umntu umazi kwa ifamily yakhe kwa umamakhe kwa yonke laa nto, omakazi everything nabo bayakwazi ntontoni, yeva. So kuthiwe umamakhe ukhona nomakazi okay asika masiyeni siyohlaleni nabo wethu, asizube sihlele apha nyhani ngenye time masihambeni, yabo, anangxaki, yabo. And kutsho mna masihambeni cause besihleli phaa kwakhe ke unabantwana bayi-2 ke loo nto, omnye una-3 omnye una-8. Nqoma okay akho ngxaki sihambeni ke nyhani. But ngoku singekahambi umfana lona ndithe ngoku ndifika apha esaloni kugirl, umfana wechel walahleka umfana isidala and walahleka nefowuni kagirl. Simane simfonela kule fowuni kagirl, hayibo uphi? Kwathi ngokho siworried sicinga uba Rojo yonke laa nto, yabo. Uphi into ungalinguRojo wena? Athi yothenga i-enye. Ndithi ke make naku-my friend nje utheni ungathenga apha? Athi hayi my friend tontoni. Uthe uvalile la my friend. Qha man ahlala isidala. Then ndiqonda no man, khame ndiyomjonga man, iyandixhalisa, yabo. Xa ndiyomjonga hayi man akekho phaa kula my friend bethe uvalile, and kwa my friend kuvuliwe, it's just right opposite. Qona ayinamsebenzi wethu, ngumfana nomhambi ezakhe ntontoni. Akho nto ndiyicingeleyo ngaphayana. Fine, sihambeni ke siyotsho endlini, yabo. Then ke ngoku decide uba okay siya kwaLanga. Nyhani sihambeni siye kwaLanga. Apha emotweni kwaLanga, ngoku siya kwaLanga ngumfana nentombi yakhe
ibe ngabantwana bethu, abantwana bayi-3 owam nabakhe abayi-2 ugirl. Akho ngxaki, sisi-right, sihambe sifike sihlaleni kwalanga nyeni, sifike kuphekiwe inyama sityeni kuthi kube mnandi ke sihlaleni. Phithi ugirl uhleli nje uba phandle nelantuka nomfana wakhe nqoke make noba badiscuss into zabo sibe singayithandi le because kusebusuku for uba abantu bebehleli phandle sifuna uvala nto siphele sivala ke thina. But baye badecide uba bahambe ke nomfana. Xa ndimbafowunela, hayibo uhambele ntoni ngoku niphi? Athi hayi sihambile saye eKhayelitsha sifuna into ntoni amayeza omntana kwathini. Kama ke besigqibile nje uba nzanisa then sele ndigoduka. Hayi wethu bengafuna ukusokolisa nqoma. Okay, it's fine, andinamsebenzi. Ngoku ke ingabe namsebenzi ke bahambe then mna ke ndidecide uhamba nowam umntana ndihambe ke ngexesha lam lohamba. But then iveki yonke okokoko ndidrayiva and khange kubekho omnye umntu obekhe wakhwela le moto. Oko ndidrayiva ngaphandle konyanam lona 6. Oko ke ndidrayiva ndiyahamba ndiphuma ndingena eStellenbosch esirefiri yonke laa nto. Uzothi unyanam uzobona le nto then ayibonisa utatakhe. I'm like thinking of izinto ebezinokwenzeka benophulwa over ngamapolisa and then kukho le nto yenzekayo mosapha eKapa ngokuba kukho amajoni adeploywayo ndidibana nawo ndiwadlule Baden Powell amajoni ndithini kwamajoni kwi-traffic law enforcement akho nto ingekhoyo yomthetho like kukho nezinja and stuff like that ukhona nalantuka neza securities nxiba into ezimnyama so like bonke abantu bomthetho baphandle. Like if bekuthiwa ndimisiwe because bayazimisa imoto randomly, if bekuthiwa ndimisiwe then inja isnife i-drug and yile mhlophe ndoyeke noyiveza kuTikTok mhlawumbi le video ingaba taken down. Yile imhlophe sana, yile mhlophe bengaya noba ndisendela abantu ndithi what is this, ndiqombe noba ngumhlabelo or whatever. Zange kaloku mna ndiyibona eTVini and andithandi neza movie ke mna ke ziveze ezanto. Ndiyibona eTV ndiqoma ndilost ndibuza wena kumyeni wam uba yintoni lena inoba yilena ndiyicingela uthi inoba ewe naye akayazi uthi ingathi yiyo inoba yiyo because mose siyazibona eTV ndithi inoba yiyo uthi naye inoba yiyo. Wena ndiqonda uba qha ke ngoku kulaa nto uba ndiyazi mna khange kubekho abanye abantu bebekhwele apha emotweni so ndiyayazi uba inoba isuka phi. Ndamsendela ke ngokutshomi wam ndimsendele ilantuka i-picture ndibuza uba what is this. Khangaphendule ke kuWhatsApp uveke wafowuna like immediately wafowuna wathi hayi ekabani bani inoba ekabani bani ubani bani ngetshomi yakhe inoba ekabani bani noba iwe kuwe ndikamayibo ebesenza ntoni ngale nto yintoni yona. Athi hayi wethu zezinto zabo ebeyiphathela umntu wakhe ndithi ebeyiphathela umntu wakhe yena xa ithatha phi. Hayi inoba ebeyithatha kwezi zomntu wam wakho yintoni lena. Athi hayi bani awuyazi le nto ndithi no andiyazi. I'm genuinely asking uba yintoni. Athi hayi wethu ngulo mgubo wabo bawuthi hayibo like uthetha like light elo hlobo uba ngulo mgubo wabo bawuthi ndike ngoku umgubo wabo bawuthi nisebenzisa umgubona. Hayi ibingubani bani ya ebeyiphathela umntu wakhe wethu bemcingela xa ebuya emsebenzini wathetha into esifirifiri sento elight ngongathi ngumntu oshiya igrandpa yakhe emotweni ba wathi xa uphinda usiza apha ndithi xa ndiphinda ndisiza apha ndikuphathe so ufuna undixelela uba mna mandiphinde ndijikeleze nale nto ndithi nifuna undibambisa mosi. Wathi hayi okay ufuneke uyiflashe obethetha into eninzi wabe ethetha isifirifiri endingasifa funeke uyiflashe nyhani ingakubambisa ngathi ndathi khayeke ke ndenzele umntanam ukutya because bendisafika phaa elanikeni endlini ndathi khayeke ndenzele umntanam ukutya ndavala ifowuni yam qaba ndambhlokha qoma akho nto ndizawuphinda ndiyithethe. If bendibanjiwe bengazuza ngaphambili athi hayi sanumbamba yiyo yakhe. If bendibanjiwe okanye uba umntana ebeyithathile laa nto waba curious acinga uba yishebhet ebezayitya bizawuthwani loo nto leyo. Or if umntana wam ebengumntana olastarh ebeza ayithathe laa nto ahambe aye naye esikolweni okanye ayithathe ayitye nabanye abantwana ibizawuthwani loo nto leyo. Like abantu abazicinga izinto abazenzayo. Like I trusted you with around my children because unabantwana nawe and I didn't think uba like into ezinjalo zingenzeka as a parent abantwana like how yo hasana oko ndikhuza. I couldn't believe it. Umyeni wam kangathetha nothetha uveke wanjonga nje ndizijaja mna